Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Om candrā sasiprabhā namāhā. Om candrā sasiprabhā namāhā. Om candrā sasiprabhā namāhā. ข้าพเจ้าขออนุญาต ขออธิษฐานขอพร เทพจันทรา ผู้ให้แสงสว่างยามราตรี ข้าพเจ้าชื่อ ขออำนาจบารมีแห่งเทพจันทรา และอำนาจแห่งพระคาถามหาลาภ ได้โปรดประทานความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความสงบสุข ร่มเย็น ความร่ำรวย รุ่งโรจน์ และขอให้เปิดทางให้ข้าพเจ้า ได้ทรัพย์ เงินทอง โชค ลาภ ไหลมาเทมาไม่ขาดมือไม่ขาดสาย ไหลมาโดยง่าย ขอให้พรเหล่านี้จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ตลอด 30 วัน จวบจนวันพระจันทร์ใหม่ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ